Halo, abang-abang, empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yaudah gue pulang dulu ya, Lai. Sungguh indah ciptaanmu yang itu ya Tuhan. Lu ngapa kagak ngomong-ngomong, Lai? Kalau punya empo bolo-bolo begitu. Udah punya suami belum dia? Janda, Bos. Itu dia itu. Hitung apa, Bos? Iya yang gue cari-cari selama ini. Wanita soleha kalem, adem seperti hujan di malam hari. Udah yuk kita ke rumah lu, Dan. Ngapain, Bos? Kita briefing. Terus gimana ini? Udah tinggal. Lah ayo, gue sih ngikut aja deh. Ayo dah. Beneran bos, lu demen sama Munaroh? Dalam hati kecil gua, yang paling kecil, kalau Munaroh cocok sama gua Dan. Kayaknya jatuh cinta gua sama pandangan pertama. Emang sih dia banyak yang demenin di kampus ini. Dari Pak RT sampai Pak Ustadz aja pada demen sama Munaroh. Tapi ditolak semua sama dia bos. Godan, jangan panggil gua Joni. Kalau gua agak bisa naklukin Munaroh. Soalnya cinta gua tulus kagak main-main. Bagus dah, kalau tulus mah. Gimana Lay? Setuju aja lu? Iya, apa boleh buat? Masa iya gua ngelarang seseorang buat jatuh cinta? Gue sih setuju-setuju aja, yang penting serius. Gue serius, Lai. Pokoknya lu nggak usah meragukan ketulusan gue dah. Ya udah besok gue salamin dah. Oke kalau gitu, gue balik dulu dah. Udah malam soalnya. Besok kan libur bos. Ngopi aja dulu. Ntar subuh baru pulang. Gue bukan anak muda lagi Dan. Udah pokoknya besok gue kemari lagi. Oke dia. Lu beneran setuju Lai? Empo lu sama bos Joni? Gue sih gimana empo gue aja. Kalau dia mau ya gue setuju dan kalau sampai jadi kan mendingan aja Pomun terjamin hidupnya. Iya juga sih. Tapi kalau sama gua setuju kagak? Kakak. Gue gamatan gua punya abang ipar kayak lu. Ya kali lu mau manggil gua kakak. Selamat pagi kakak. Kakak kakak. Udah, gue balik dulu. Mau ganti oli. Gua ganti oli juga. Ini kita langsung ke rumahnya Toing apa gimana Den? Lah iyalah, masa ke rumah Jokowi mau minta jabatan emang lu? Kakak kak. Udah yuk, jangan pakai lama. Kemon bosku. Pak Lambuhlam, mau pada kemana lu? Kuleha. Anu po, mau ke rumah Toing. Lah, ini dia siapa Den? Baru ngiat gua. Kok setelannya kayak ke kota-kotaan gitu ya? Nih sutradara gua po, dari kota. Dia lagi nyari jodoh kemari. Lah, emang belum punya bini bang? Belum po, saya duda. Jangan panggil empo apa, panggil aja Neng bang. Terus aja lenje banget. Berisik lu. Ngomong-ngomong, mau nyari jodoh yang bagaimana bang? Spesifikasinya? Ya pengennya sih yang sayang sama saya, yang mau diajak susah maupun senang po. Dah empo lagi, Neng aja bang, biar lebih akrab. Gimana bos kalau yang ini? Aduh, mata saya tiba-tiba mulus ini po. Neng, Den, ayo anterin gue berobat Den. Buset, ayo dah langsung ke rumah Toing, numpang boker. Lah, mau kemana sih? Kok Neng ditinggal bang? Den, abis ke rumah Toing, langsung ke rumah gue Den. Gue udah masak sop zebra ono banyak. Ya po, ntar kalau ingat. Yang tadi mau kagak bos? Buset, lu yang beneran lah Den. Kalau mau ngenalin, romannya kalau gue jadi sama dia, sekalinya cium, abis gue kesedot. Kakak, kegedean bibir ya bos. Kan enak bos, kenyal-kenyal enak. Jangan begitu lu Lai, biar begitu empok gue tuh, boleh sih nggak? Iya kata siapa empok gue sih, kakak. Pas bener, ada Bang Goden sama Bang Tolai. Bang, lu ngeliat Mar? Wah, siapa ini Bang? Lu bocah, ngapa ya? Lu nanya yang mana sih? Nanyain Marudi apa yang ini? Ini aja deh Bang, gantengan yang ini habisnya daripada Marudi. Ini janda juga Dan. Sembarangan, saya masih perawan AA. Sampai kapanpun saya akan terus perawan. Keperawanan saya nggak akan pernah hilang di telan waktu. Iyalah, orang lu pendalungan. Kak. Pendalungan apaan Dan? Kak. Jelasin lah. Perempuan bukan, laki bukan bos. Kalau pendalungan mah. Jangan asal ngomong lu ya. Eke, wanita sejati tau kagak? Mau gue buktiin lu. Jangan deh, jangan. Bisa gerayasan gua. Bulu lu cukurin dulu itu. Wah, iya, baru lihat gua. Udah yuk ah, menghambat perjalanan gua aja lu, Marno. Marno, Marno, Marni. Setan bener dah, pala singa sama pala besi. Awas lu kalau ketemu sendirian sama gua. Gua perkosa lu. Ma, habis lagi, Ma. Buset, gue belum sempet lebaran, Le. Udah habis lagi aja. Habisnya laku keras, Ma. Dagang lagi kagak ini? Buset, ngaso dulu dah, ngaso. Astagfirullahaladzim. Ya udah, istirahat dulu dah. Jali main dulu ya, Ma. Lu bagaimana sih, Li? Istirahat, Mak. Rebahan, bukan main. Dia. Yaelah, kan mainnya sembari rebahan, Ma. Bisa bener balikinnya bocah ya? Ya udah sono, jangan sore-sore ya pulangnya. Iya, Ratu Elizabeth. Assalamualaikum. Pak, Pak. Waalaikumsalam. Ada apa Den, Lai? Abang yang semalam ya? Bang Jono ya, kalau nggak salah. Buset, Bang Joni, Pak. Iya Bang Joni. Iya, Pok. Mpok tinggal di sini rupanya. Iya Bang, ada apa ya? Kagak, Pok. Nanya doang saya. Kirain. Ngomong-ngomong, toingnya lagi keluar. Kagak mengapa, Pak. Saya ada perlu sama Mpok Mun, bukan sama Toing. Wah, perlu apaan, Dan? Lai. Goden aja tuh, Pok, yang jelasin. Lemah lu, pala singa. Gini, Pok Mun. Kalau saya lihat-lihat kan, Pok Mun udah lama nih menutup diri dari kaum laki-laki. Nah, saya sebagai adik sekaligus sepupu Mpok, pengen gitu ngeliat Mpok bahagia punya pasangan yang tepat, Pak. Maksud lu gimana, Den? Masih kagak paham aja ya? Jadi begini, Pok Mun. Saya mau nyomblangin Mpok Mun sama Bos Joni. Siapa tahu cocok. Maaf ya, Den. Bukannya gue sombong atau apa. Tapi buat sekarang, gue lagi fokus mikirin Toing. Maaf ya, lu pulang aja dah. Ya ilah, dah, dia nutup pintu. Pak, Pak. Dia emang begitu adatnya dari dulu, Den. Terus gimana nih, Bos? Gue suka nih yang begini. Semakin gue ditolak, semakin gue maju. Karena untuk mendapatkan keindahan harus butuh perjuangan dan pengorbanan. Emang kagak nyari yang lain aja, Bos? Gordon, barang yang mahal emang susah dapetinnya. Kalau yang murah-murah mah banyak yang dobral. Kalau gue sih percaya sama lu, Bos. Gue dukung lu sepenuhnya. Gue dukung aja dah. Selamat berjuang, bosku. Ya udah kalau gitu kita ngopi dulu. Kita tenangkan hati dan pikiran. Berang-berang bawa angkot. Berangkat. Duit, duit. Semua orang pasti butuh duit. Tetangga-tetanggaku lagi butuh duit. Pejabat-pejabat semua butuh duit. Wah, Udah Bang, stop. Tiap hari nyanyi mulu. Sampai ke bawah mimpi saya. Namanya juga orang lagi stres, Meng. Stres boleh, Mang. Gila jangan. Permisi, Bang. Ya, Bang. Mau beli galon ya? Bukan, Bang. Terus, mau ngapain Bang kesini kalau kagak beli galon? Oh iya, perkenalkan, saya Wawan. Panggil aja Boy. Saya tadi nggak sengaja dengar ada yang nyanyi di sini, makanya saya kesini. Maaf ya, Bang. Teman saya emang suaranya kayak kaleng rombeng. Maaf dah kalau mengganggu ya. Justru saya kesini karena suaranya enak, serak-serak banjir bandang. Nah, saya punya tawaran nih buat nyanyi di kafe saya. Kalau kalian mau, datang aja ya ke kafe saya. Nih alamatnya. Iya, makasih ya Bang. Kita kan kerja Pak dari pagi sampai sore. Kan nyanyi di kafe saya malam Bang. Jadi nggak mengganggu kerjaan kalian. Lumayan kan buat sampingan. Ya udah, ntar kita pikirin Bang. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya. Gimana Mang? Mau lu? Ah udah, bingung gua. Emang suara gue enak ya Meng? Ah udah, abang yang tadi congen kali kupingnya ya. Masa suara kodok dibilang enak? Hih. Wah, kak, kak, kak. Duit, duit, kesini dong aku lagi butuh duit. Wah, kak, kak, kak. Yah, Wer, ide lu kagak bisa diharapin dah. Sabar aja, Ing. Namanya juga usaha begini. Kadang sepi, kadang rame. Kadang-kadang bangkrut. Kak. Dari pagi sampai siang kagak ada yang nambal ban. Hari ini sepi. Siapa tahu besok rame, Ing. Kayak di pasar. Kayaknya gua kagak cocok, Wer, jadi tukang tambal ban. Ya udah, Ing, kita tutup aja dulu. Besok kita pikirin lagi buat usaha. Intinya, lu jangan pernah bosan mencoba. Soalnya ada pepatah Afrika mengatakan, Samina mina eh eh waka waka eh eh, yang artinya seseorang nggak akan berhasil tanpa mencoba. Bagus juga pepatah Afrika. Tenang aja, gua bakalan coba sampai bener-bener berhasil. Yang penting lu standby terus di samping gua, Wer, buat modalin. Tenang aja, Ing. Kalau duit gue belum habis, masih gue temenin loh. Ini biar gue demen. Pastinya lu bangga punya anak kayak lu, Wer. Ayo dah, kita balik. Gas 12 kilo, Ing.